Tungkin hoi bo thiau ya nong sing te te ling dam dam. A hoi te zong a ya te tung hoi mu din ling dam dam. Kim le pa ma om na khen te zong el lom na tu din. Ma hun nom ni tua ni ka lungsim nom nom na tu din. Na khempeuh te hoi na ki. Kawlgam suahtakna a ngah ma British Mangkang kumpite khutnuai a om lai-in ah ka pa pen galkap bu hi-in bu kham zaw nang hi a, kei Mingmiu khua a ni sakhan a ci-a 1942 kumin suak ing. Japan gal Kawlgam hong tun ciangin ko Mingmiu panin ah a Khamtung ah ciahto in ah Tedim ah teng. University sang ka kah ciangin ah University ah kum sial in ah hinna khawng om in ah tua laitak ah zong la sa thei zel ing. Zomi Nam Ni pawite zong la va sa in. Tua khit ciangin ah Christmas hun ciangin ah Zasan Centre lasakna khawng ah zong kihel zel ing. Ni ka khal khawm leleng un. Bang maw ci aw cen cam ngam le. Maw sang e bere si. Am sa ra ni ka lo le kum. Amen. 1962 kum October ni 9 ni-in ah a masa pen Burma Broadcasting Station ah recording la kum. Tun le ka lo tu, tua i teng aw, ready with the boy, the car bang su, John sa tu bang sa, ti na hi lo, pian na gam le gam, ka ngai man hi. Pu ka gam le gam sa bang tan na, ma bang ka zang za mo nuam pen e. Tua hun laitakin ah kei Zomi lak panin ah a masa pen la a kum masa hi. Tua kipan la keima phuah la ahi zongin, la hoih tuamtuam ahi zongin, gam it la, zawl la, Pasian phatna late sa in, la dawng 60 val sa hi. Sangkha hun ciangin ah Tedim ah zong ciah in ah Tedim a khangnote tawh zong la khawng sa in ah Tedim ah zong Miuma Turia phoih cin ah lunge khangno ta dingin ah tiuan khat puatsak ing. Bang su bang kizuina mual le guam cin teng gal in na don ngam diam ngai no. A kung tung pel maw sin thu ka bang su sa sing dang pal lai an ta cia. Sing sin pal hoi teng ban na lian e. Saulim ba bang i tu kholin. Kei tung tung pel maw sin thu ka bang su sa sing dang pal lai an ta cia. 1968 kum in ah Gin Khan Kham in ah Tedim Chin Popular Song ci-in a lai labu khat bawl a, tua labu tungah ama hong ngetna tawh ka man kisuaksak hi. Hih labu pen Zogam ah a kibawl masa pen labu ahih mah bangin ah Chin usia phoite zong kum sial in ah Pi Thang Suh Nih ci-in ah Zangkong ah piahkhante ah zong Zogam pan a kibawl labu ci-in ah hih labu pen lak thei zel uh hi. lam ta zu bang sia. Tang ke ka tang ba nang ning cing e. 1999 kum ciangin ah Yangon University panin ah ka laisin manin ah lai ka man tak ciangin kumpite in zong nasep nguandok za hong pia pai in ah Kawlgam Mawlaih, Mungzua, Falam, Maubin le a nunung in ah Yangon ah research situ titan ah kumpi na sem in ah khuakhat khuakhat ah pai kawikawi ing. Bang pian la, bang pa nuam ngai, ya le ta, na ba len na. Ka hei na, dang dong le ngai no. 1997 ciangin ah Tedim a om ka nu Daw Man Cin pen nakpi takin cina in ah om a, tua hun in ah ka nasepna pan kei zong a va veh in pai man lo ka hih manin ah ka nu ka phawkna a manpha ka nu ci-in ah la khat gen in ama kiangah khak ing. Tua la pen 1998 kum ciangin ah Tedim sangpi ah Golden Jubilee magazine sungah zong kisuaksak hi. Manglai ah ka gelh pen The International Who's Who in Poetry ci-in ah labu sungah kum 2007 kum in ah labu in ah na na suaksak uh hi. Kum 2010 ciangin ah Zomi Innkuan USA te in ah Zogam ah Zomi lakah radio sungah la a sa masa pen ci-in ah pahtawina hong pia uh a, Pioneer Award ci-in ah hih pahtawina hong pia uh hi.